Tulai thugenten a thak, thu thak thei ka di ua mah. Thugenna gui tam thei lua in chin. A te kon bulh zek phot ahi. Thugenna gui khong i sak ni a. I kipahhuai a Toupa'n a hinna hon behlap sak in a, hon hoih sak in. I theih chiat sa bangin buai thei dinmun a om gige lai leh Toupa'n a hehpihna hon musak in, chialpihna bul apan a zoh nitak tan zang thei in i om a i kipak a, i hinna hon behlap sak hun hoih hon pia i biakpa Pathian tungah kipahthu gen in thupina tengteng amah i pe masa uh ahi. Tuzan a i thugen di, hiai leh kon tak khia a, i saptuam pumpi in a i gam dinmun khong, i khotang khong, i et chiangin a khamtheih guihtheih a se lou mahmah, a sia chih tan a leh gen theih louh phial khop a, ngaihtuah sau hileh khasiathuai khop a i gam khamtheih in hon khoih ahih ziakin a awareness campaign a nei in a, patau dak khen leng chih kha saptuamte'n a lunggel in a headquarter akipan in a division teng tawn in a hong pai a. Hiai thu kikum leng uthuai sa i hiai uh chih kawmkawm in a, hiai drugs khong bang ziak a hih lou di, ei Jesu nungzuite i ziakin chih kha i duh thusam leh i deih penpen ahih ziakin huai lam tuzan a gen sawm i hi. Tuailai khat leh nih bek in tampi in a thupukna bawl thei leng a deihhuai penpen ahih lai in a, Pathian thu i gente tungtawn a kuahiam in tuzan a thupukna la a, a hinna bawl phathak di a lamet bang ziak maw ahih ziakin lungluthuai ka sa mahmah ahi. Drugs awareness campaign kichi ken thugenna khong ah khelhna ahihdan chih khong chu ka gen kha thamtham ai lele. Hiai dan in sinsakna ka pe kha nai kei a. I upate'n a, i pastor pa in leng hon gen a, tuni tak pen saptuam pumpi nuai dan a zat di a lai hong pai ahih ziakin bangchi a hoih dia aw chih hon gen ua, huchi leh ka hih theih zahzah in kong kisa khawl dia. Huai lam mah hon kawkmuh zaw leng a hoih zaw dia aw. I Christian hinkhua i hin di dan bang leh siangthouna hi pah mai lou hia chih ka ngaihtuahna om ziakin, kong kisa khawl di ka chi a, kei leh huai dan a hong kisa ka hi chih ka hon gen dia. I thugen di huai zan, tuzan hiai drugs awareness campaign hi kei lele, i sa pumpi Pathian temple ahihna gen ut tenten mah ka hih ziakin a, hiai toh leng kizawi tawn Toupa'n hon gelsak khat om hi din ka gingta ahi. I gam uh kha, phone khong a, TV khong leng na mu di ua, a zumhuai dan a leh sel zoh nawnlouh. A puakzak hi mai, sel guk thu gil a puakzak chih khong la lei sak bangin, khamtheih guihtheih khong sel sawm lele sel zoh nawn di lou. Phone a leng na muh di uh, lanva leitung khong, a nuai khong kipiaksawnna mun, ahihna munpi uh chih dan hong hi maimah ahih ziakin a lungkhamhuaipi ahi a. Khatveivei chiah i gam mahmah bang leh hamsia, a leitang mahmah leh hamsia dong lua hi ve aw ka chi a. Khamtheih hih lawmte ka neih, ka theih ngei khat om in chin. A khamtheih ngawl dia kisa in Delhi ah kum 5 va om, kum 5 sung chu va ngawl zou chi. Hih leh hih lou. Delhi ah khopi khong ah huai dan a leh lungleng se lou. Company ah ka sem a, ginom takin ka sem. Hileh kum 5 zoh nung a kong pai a, phai ah airport a kitot theih lai huai ah, airport ka hon bawh a, Tuibuang khong kong tun tou dek leh ka ngaihtuahna ah hih utna lungsim lut ngal mai. A omna di mun teng kithei, i lawm di teng kingaihtuah khin. Tua dan in kikap in khoih leng a nop di dan, a hon khoih di dan la theihsa, lut kik nawn zel ka hi, a chi a. Amah mai leh a gen, a gam leitang mahmah leh Pathian hamsia hi petmah ahi di aw chih ka ngaihtuahna om a chih leh, hi mahmah din ka gingta. I ka hon gen zel sa bangin a zin a vak lou dan a kingaihtuah lua leh ka hi kei a, ka muh thak Toupa'n hon piak ahih ziakin a, A gam leitang mahmah khong, USA khong Pathian vualzawl mah ei dou ka chihna khat om om thak tuh. Singkung tengteng kum khat sunga thum vei a color kikhek hi tel ve aw. Lamdang ka sak dan. Tulaitak tuh a sing tehte a hin laitak ahi a. Hing dipdip, sing kiphuk chih om se lou. Inn kiang a sing khat na phuk dek leh permission hoihtak a lak ngai chih khong. Kei suan sai ve leh chih leh chih theilou. A sing tehte tulaitak in a hing dipdip a. Tuban kha nih kha thum nung chiang a, a color hong kikhek vek uh. Lamdang dan. A color hong kikhek un chin, a yellow bang, a blue bang, ahihkeileh a green chih khong, a pink chih khong a sing teh tengteng pak bang. Huai zoh chiang a December, January, February chih lak khong a, a sing teh tengteng hong pulh siang vek din chin, a vuk khong keten a tuam in a sing bang pak mah bang. Huai dan a kum khat a thum vei kikhek. Lamdang ka sa mahmah, a sing a loute na tawm leh Pathian in etlawm tak a thuam ahi ka chi mai a, thupi ka sa mahmah mai. Ei lam a kha i sing i loute leh thuak gai vek, i leitang na tawm. Pathian in a i tenna leitang it mahmah, thauvui thautang khong toh kidelhkhiak khong sawm a i kituhtuh lai in a, Pathian etna hamse leitang ei dou ka chih dekdek hun bang a om a. Huaiziakin a, tuzan in a i ngaihtuahna pe leng uthuai ka sak mahmah ziakin a, ka hon gen masa ahi. A gen uleh, a theite'n a gen uleh, ei a diakin EBC te i tenna area i opkhum deuh kon chi dia. Guite kual lam ah. Tulaitak in a mun khat mun nih chih louh kani a kihihna taktak omlou chih theih khop ahi. A kihihna chu om cheuh a. A innkuan hiai zah in a hih uh ahi chih leh a thei a om ua. Kei leh a information khong leh ka na mu kha a. Huchilou chu a tamzaw, a Paite kampau lou i om khak leh leng theisiam unla, a selfish tak a gen hilou in a. Ei Paite kampau area chu tulaitak in tamlou chi phot ni, kani. Hilele namdang tamzaw thamtham te'n ching uh. Hiai Burma lam a, ei mite opkhum tenna area tengteng khong bang a gen uleh kani dim hi mai. Poi petmah. Zan lam zek in a naupang camp zou phet ka hi a, kar lui in a. Class 9 sim mi bangzah hiam tak personal a ka giahna room a hong kihoulimpih om un chin, khamtheih a kum 4 buai ta. Pawl 9 sim bangzah hiam ana om uh. Ei lam leh khawng mahmah i chih lai in a. Hiai a, i unaupi Tuibuang lamte bang leh khawk a khawk uh, ei, hiai sak lamte sa khawk zaw lai a chi bang om hi ve aw. Zan lam zek a school ah, a school chu kon gen kei dia. Khamtheih khat man un chin a kikan suisui leh huai school ah naupang 150 om uh chi tel uh hi ve aw. A lungkhamhuai dan. Huai dan a i ngaihtuah leh, ta leh nau nungak tangval a nei tou di koute lawi, ahihkeileh hiai leh bangzah hiam om toute khong, i society lauthawng kawmsa kikep ngai tel ve, i hehpihhuai dan uh. Upa lamte'n a nidang a haksa pipi a na suaktate khong, dawi havang kal a suakta a chi ua, dawi leh kau i biak lai ua, dawi havang kal a suakta ana chi uh ahi a. Khatveivei chiang a a suaktate bang leh dau thu a suakta khong kibang maimah tel. Lungkhamhuai tak ahi. Huaiziakin tuzan in saptuam pumpi in a patau dak khen di, i biakin chiat ah. Chia hiai thu, awareness campaign nei ni, a patauhuai ahi. Om hithiat hun nawnlou ahi. Nu leh pate khong bang i leh ngaihtuah di, tuailaite mahmah bang leh thupukna la thak ni. Naupang nou hong khangkhe tou dite leh thupukna la ni. Chi in a saptuam pumpi in hiai a hon bawl uh ahi a. Lunglut in lunglut kei leh leh patau dak khet ngai. Huaiziakin a, a uthuai hetlou thu gen dek ihi. A kipahhuai hetlou thu gen dek ihi. A lem khenkhat ei mi mahmah kon kapkhiak diam deih leh, a hih theih tan in a mel i dawksak kei dia. Huai dan in a tuzan zang tou dia kisa hi. Huai tengteng i gen ma in a khenkhatte'n maw saupipi a na suite'n a, Lamka nam tuamtuam, Paite, Hmar, ahihkeileh Kuki, ahihkeileh Vaiphei, Zou chih khawng, Simte, Gangte chih tuamtuam tengkhawm a kihou thei taktak lah omlou, thauvui thautang khawng a kithah, sawm a kikhoih, sawm a buai chih tak a i buai lai in a, i theih di chu thauvui thautang sang a tua i omdan uh i khiam kei ua, i tawp kei uleh, i vek a i gam luah zoulou a manthat theih ahi chi tel uh i ve aw. Hon that gai zou di ahi, khamtheih in tawm lou tel hi. Huaiziakin a Mexico khua, khopi khawng a maw, nam khenkhat khamtheih in a nam uh chih leh gen di om nawnlou a, a thah a bei om taktak hi tel. Huaiziakin a thil lauhuai ahi. I lungsim i pe dia, i ngaihtuahna teng i pe dia tuzan in a, thil mulkimhuai tak ahi i gam a thil tung chih ngaihtuah kawmin kisa leng. A diakin a bangziak a khenkhatte'n chu, hiaite khawng khotang vai a heututen, tangvalte khawng sai uhenla, ahihkeileh YPA lamte khawng hon sai uhenla, Siamsin Pawlpi lamte khawngin awareness hon hih leu lou maw, a chi pawl leh om thamtham ahi. Hileleh saptuamin gen louh theihlouh thu ahi, bangziak a i chih leh, hiai Pathian temple khoih kha lou ta i ziakin. Ken i chia ngaihtuah ing a, Jesu leitung a a hong pai lai in a, pahtawina khatvei mu sunsun, Hosana chia pahtawina ngah in chin, huai kha Jerusalem a lut suak e ve. Olive mual bul a kipan un chin Hosana, Hosana chia kikou, Jerusalem lut in chin, Jerusalem khosung a a lut tan hun lou in chin temple huang sung a lut hi vo. Temple huang sung a a lut leh huai temple huang sung kha sumsinna munpi, business munpi a a zat uleh, Jesu hetlou mahmah in chin kitom e ve. Ka ngaihtuahna hon khoih kha, muhtheih temple huang sung min a suksiat leh leh, muhtheih mah a Jesu kitom ahihleh, hiai ka temple susia ken leh susia di ka hi, a chih kha thil lauhuai pi ahi. Zan lam in a survey a bawlna khat uh, ken leh ka na et kha ka om a, hiai khawng ka kisak khawl kawmkawm in a, India pumpi ah mihing a tawmna penpen state te hon et chiang a, Mizoram, Manipur, Nagaland, Meghalaya, a state te leh neu, a mi leh tawm. Ahihziak a maw, hiai teng kha a tangpi in a Christian state ahi ve. Manipur chu leh Christian state chih leh hon pom kei di ua. A sung a Meiteite chihlouh, Naga hi in a, Kuki in a, Zomi leh Christian vek hi. Huchi lai in hiai Christian state li tawmchikte ah India pumpi a state dang tengteng sang cancer tam zaw chi uh e ve. A lungkhamhuai dan. Huai bangziak hi dia chih kha survey hon bawlbawl uleh, i Laisiangthou a i muh mah bangin a, Korin laikhak khatna bung 3-na tang 17 den chia kon sim di. Huai a bang chi a i chih leh, kuapeuh in hiai Pathian temple a hihsiat leh ken leh amah ka hihse di a chih hou maituah kha hi di aw chi uh e ve. Hiai Pathian temple min a hihsiat leh ken leh huai mipa, huai minu hihse di ka hi chin. Natna khawng a hou hon khoihse taktak mah i di aw Pathian in, chih khawng kha khenkhatte'n a ngaihtuahna uh, survey a bawlna uh apan a hon study khiak uh ahi a, hithei di ahi, chih khat lungsim in a ngaihtuah masa leng. A thu dang tampi i gen ma in a, hiai Laisiangthou kon sim dia. Rom bung 12-na tang 1. Rom bung 12 tang 1. Tua bang ahihmanin sanggamte aw, Pathian zahngaihna ngaihsunin, na pumpite uh, na pumpi uh, chi lou chin, na pumpite uh. Huai pumpite a chih kha, hiai i pumpi a ka hiangte gen ahi, i mit, i kam, i bil, i nak, i khut, i khete, a vek a hiai tengteng a kigawm chia pumpi ahi. Huaiziakin a hiai gen i vo, Pathian zahngaihna ngaihsunin na pumpite uh kithoihna hing a, a siangthou leh Pathian lungtaina ding a lan dingin kon kun hi. A ban na ngai ua leh, tua mah noute adingin khalam biakna thilhih ahi. Hiai kha biakna taktak ahi chi ve dai a. Khatveivei chi biakna i chih chiangin a, worship team ten ma hon kai un chin, huai a la bangzah hiam hon sa uh. Khenkhatte bangin a, a kamsiam louh ziak khawng a biakna leh phatna i zou ta khawng hon chi lai ve, biakna, a la hon pi khit chia biakna huai teng a kizou. Huai sang a khenkhat a thuk zaw a ngaihtuahten, tuni a nitak a kikhawmin Pathian bia, i paikhiak chiang a, i pawtkhiak chiang a, i Pathian biakna bei. A polam a chu Pathian be nawnlou a kingaihtuah. Huai dan kha i society sungah mite lungput a om ahi diam ka chihna khat a om a. Hileh hiai Laisiangthou ah chu maw, na pumpite uh Pathian a dia a hing a na lat chiah huai biakna hi chi ve dah a. Huai ahihleh tu maw, ka om omna mun Pathian ka biakna mun suaksak thei ka hi chihna ahi ve. Tedim ah, amah chu a si khin ta a, Covid lai in a Doctor Reverend Do Suan Mung. Bible College Tedim a lianpi a nei a, Rangoon ah Zangkong a chi ua tun, huai leh sawng giat hiam a sang Bible College a nei a, mi lohching mahmah khat, EBC mi ahi amah. A tate mah leh lohching tou mahmah khat. Huai mipa laibu khat gelh in chin, a laibu lawmte khat in kei leng present kha. A laibu min hoih ka sak dan hiai ve. Puak kawikawi theih Laisiangthou sang chi. Paina munmun a puak theih Bible College a chihna ahi ve a laibu min. Bible College kha mun tuamtuam a kipuak theilou ahi ve hileh, aman laibu khat gelh in chin, theology book. Pathian thu laibu gelh in chin, paina munmun a puak theih Bible College chih laibu a gelh a. Hoih ka sa lou mahmah a. Theology, ten doctrine a gelh a. Huai bang in a, Pathian biakin puak kawikawi theih, paina munmun a biak theihna Toupan, hiai temple, ka biakna mun ka temple ahi chi. Huaiziakin a, mi'n hiai ka temple a suksia leh kei leh suse di ka hi chi. Khatveivei chi kei ka ngaihtuahna i chi om, i society himhim ah leh hiai Pathian temple zahtakna omlouh luat ziak a, i gam in leh siat lou ahi diam chi kei ve. I innsungte un leh thuak, i mimal in leh thuak, i veng i pam in leh thuak, i nam in leh thuak. Huaiziakin a hiai hi ngaihtuahna tuzan pe leng uthuai ka sa mahmah mai a. Hichiin kon sim lai di hiai Laisiangthou phot in a. Hiai Laisiangthou i sim dia. Korin laikhak khatna bung 3 tang 17 den a ka hon sim zual ahi. Kuapeuh in Pathian temple a hihsiat leh huai mi tuh Pathian in a hihse ding. Pathian temple a siangthou ngal a. Huai temple noumau na hi uh, chi ve. Hiai biakin pen temple i zenzen lou ahi. Biakin ahi, church ahi, building ahi. Hileh Pathian in ka temple, ka biakin taktak chu mi piangthak khat a taksa pumpi ka temple ahi chi ta hi. Huaiziak a mi'n hiai ka temple a zahtak kei a, khamtheih, guihtheih, tep leh muam a a khoih siat ngeingei leh, ken leh huai khoih di ka hi chi. Thil lauhuaipi khat i hinkhua i khoih khak lauhuai lou tel ahi. Huaiziakin a, hiai hi tuzan in ngaihtuah thak leng uthuai ka sa. Thukhun lui in a temple, Solomon temple kha Jerusalem ah om a. Huai mun chauh ah Pathian om eive. Mun dang ah na omlou ahi. Huaiziak a Israelte'n kha Pathian a biak di chiang ua, huai Jerusalem ah kum teng a va pai un chin Pathian va bia uh. Huaiziak tak hi di Daniel bang Babulon gam a salmat a om in chin a thum di chiang a, a toilet hong in chin Jerusalem lam nga chit chiat eive. A ziak Jerusalem chauh ah Pathian a om ziakin. Mun dang ah omlou ahi. Hilele Pathian tun kha mun teng ah a om a, hileh mun teng ah a teng kei a, mi piangthak taksa pumpi sung a teng. Khatveivei chiang i ngaihtuah khelh om ahi diam ka chih dekdek khat hichiin kon gen di. Mi khenkhat biakin ah a thum chiang a pulpit lam deuh a Pathian om dia gingta pawl om ui. Pulpit bul khong a bok zinzen. Huai a thum tuk a mun dang a thum nawnlou mi om uh ve. A biakin bangmah a simlou hi zenzen lou ka hi. Pulpit lam a Pathian a om bangbang in a last line a leh a om a, a lai a leh a om a, biakin sung a Pathian a om bangbang in na inn a leh a om a, na sepna mun a leh a om a, na kuanna mun a leh a om a, mun teng a Pathian a om. Hileh a tenna mun na sung a teng ahi. Biakin a teng lou. Om. Tulaitak biakin sung a om i hi uh, hileh i tenna mun uh hilou ahi. Huai bangbang in a, biakin sung a Pathian a om a, mun teng a om a, hileh ka tenna, hiai na taksa pumpi sung a teng ka hi. Huaiziak a mi'n hiai ka tenna a suksia leh ken leh suse di ka hi. Huaiziakin a khenkhatte maw, hiai Pathian temple i suksiat luat ziak a aman leh cancer khong a hon khoih om ahi diam chi dekdek uh ve. Tep leh muam khong toh. I khoih louh leh om nawnlou. Drugs i chih chiangin a, hiai tulai takin a kithang mahmah brown sugar a chi ua. Number 4 taktak kimu zou nawnlou. Number 4 kimu zou nawnlou in chin, a hoih a siang taktakte kimu zou lou in chin, hiai Lamka kim khong a bawlna om maimai, huai a hoih lei lou, huaite khong a man tawm chikchik a mu uh. Zu sang a leh man tawm zaw. Huaiziak a naupangte lak bang a, a na mahmah ka sak tu maw, a thawn khong a hawm uh eive, bangzah ve hiam. A addict ma ua, a free khawng pia uh. Hiai kha Setan nasep ahi ka chih louh theih louh eive. Hon offer eive taktak a. Huaiziakin a, en aw, hiai a i chin ngaihtuah leh, huai temple noumau na hi uh. Huaiziakin a, tuzan i ngaihtuah di khatvei, hiai i vekin simkhawm leng ut ka hi. Korin laikhak khatna bung 3, tang 17 i vekin i simkhawm uh aw. Khat, nih, thum. Kuapeuh mahin Pathian temple a hihsiat leh, huai mi tuh Pathianin a hihse ding. Pathian temple tuh a siangthou ngala, huai temple noumau na hi uh. Khatvei i awm kitumin ka chih nung hon zui un aw. Kei, chi ua leh, Pathian hing temple ka hi. A kisuse thei ka hi kei hi. I lungsim taktak a i chih leh uthuai ka sa lua. Pathian temple na hi aw. Huaiziakin mi'n hiai ka temple a suksiat leh ken leh suse di chi, muh theih temple huang sung maimai a suksiat uleh leh i chih tuk a zadah pan, hiai na taksa na suksiat leh chu hon khoih taktak di, hon khoih di ahi. Dena ka hon gen bangin, en aw, upa tampi, pastor tampi, evangelist tampi, Pathian nasem tampi, piangthak kichi tampite'n hiai Pathian temple i zahtak louh luat ziak ua i gam leh Toupa'n hon khoih taktak di ahi. Lauhuai ahi. Huaiziakin a, i lungsim i pe dia, i ngaihtuahna pe leng, i chihna, i gen masa ahi. I chihna ban kon sim dia. Khamtheih i chih, drugs i chih bang a chih kha, a question kidong di leh tuh, hichia kigelh eive, thil khatpeuh mi phawkna, ngaihtuahna, muhna, chepna, gimzakna, gingzak dan, gamtat khohei dan khek theite drugs kichi hi. Sappau apan i translate thoh ahi a. A tomin hichi'n kigen leh, thil khatpeuh a tui, a ha, a hu hitaleh, mihing pumpi nasep dan leh melput bang, bangchi hiam a khek theite drugs ahi. Ahihleh tu maw, number 4 khong brown sugar chauh hilou di chihna eive. Etsakna din, khaini bang na muam louh chiang na om nuam lou khop ahihleh chu addict lou ta na hi chia, khamtheih chi khat chihna ahi ta ve. Kia hilou a tuibuk na tawm muam lou a na om chiang na om nuam thei nawnlou ahihleh chu huaite leh tel kha tou vek ahi. Hichi'n kon gen dia. I gam ah khamtheih dodal dan chi tuamtuamte a chi ua, sappau in a, demand reduction. A dou di dan chu a khatna ah a hihtu sukkiam mai di. A hihtu sukkiam kei leh dou zoh di hilou. Chin mun khenkhat khong a maw, a addict te kaplum top uh e. A diakin a, laibu khong a sim ula mun dangdang en lechin Mexico chih khong khamtheih nakpi taka kihihna mun ahih chiang a, government in leh pan la in chin kham zou mahmah lou ahih chiang a, hiai khamtheih dodalna din a addict sate that leh chin, a addict sate leh tampi that uh ahi, leh khawl zou taktak tuan lou. A nihna harm reduction a kichi a, a lauhuaina sukkiam di. A lauhuaina pen campaign khong gen din, lauhuai ahihdan gen gen di. Huchia lauhuai sa bangzah hiam hong om din, huchia hong kiam thei di. Huai khong lou i hih theih leh omlou sim. A thumna a supply kha a zuak leh laklutna sukkiam di. Huai hileh kidodal thei di chi. Hileh i gam khong kha hangsan takin gen leng, gen zoh khong chiang a, hiai dan na gen nawnlou di hong kichi thei di pawl leh om maithei kha. Thil lauhuai ve. Tuma lam a mun khat bang a gen uh. A mi leh huai ahi a chi uh khat om hi bawm. A va khawlsak dek uleh, a ban ana sai nawn dah un a kichi om uh ei ve tel a. Huaiziak a, a zuak leh laklutna i chihte khong kham zoh nawn di leh hi khollou khop a i gam dinmun kisia chi tel ui. A lauhuai khiak dan. Huaiziak a maw, i hihtheih omsun chu, a laklutna leh khawlsak zoulou di hang a, a zuakna leh khawlsak zoulou di hang a, a hih nailoute kipat louh theih teiteina di ngaihtuahpih ni chi mai ve. A hihsa om leh leh a hoihlouh dan hon thei ula hong khawl uhe, Pathian hanna toh. Huai ahihkeileh zoh di lou chi. Huaiziak a thil lauhuai lou mahmah, i gam in khoih kha i hih ziakin. Damdawi khamtheih leh a suksiatte i en dia, hiai en zual leng. Khamtheih toh kisai in a. Hiai en leng. En aw, a mel se mahmah maw. Hoihtak a tepsak uh ve zawng bang. En aw hiai a, nganza, hiai leh hiai, hiaite khong leh hiai, hiaite khong leh hiai, hiaite khong leh tang, hiai bang, poppy i chihte. Hiaite khong hoihtak a i chih a khuak khoih kha teitei. Lauhuai lou mahmah. Huaiziakin a, hiaite khong i chih a i taklat luat chiang a, zawng ha theilou, zawng ha hilh chih khong a bang di oi chih dekdek hun bang om in chin. Naupang se lak bang a chu gen leh gen ngam huai lou lou. Va hilh phet i hi dia aw chih khong a lauhuai dekdek hun om. Huaiziakin a ngaihtuahna i pe dia, i lungsim i pe dia. A diakin tulaitak a hon khoih kha kha poppy bang i gam a hong om maw. Mun khat bang a chi zauhuai ka sak dan lim ka va lak uh pastor, tu in chu ordain ahi khin ta ua, mi ngate ka zinpih lai bang a. A lou lai a lim va kilak e ve ua. Ka kilak uleh, a bawltute bike a hong tai un chin police a non report ngeingei uleh chiang va uh. Kou chu a pak khong hoihsa lim va kilak ahi lel ua. A nai a lak chiang bang om aw, naupang hon khong tonpih uh, naupangte'n la siam zaw lai uh. Chih bang hi tel. Huaiziak a, hiai, khaini buk a la un chin khaini buk dim khat hiai zah man chi. Khaini buk dim 40 ahih chiang kg 1 khong pha tangpi a chi ua. Kou leh va houpihpih mai. Ahihleh hiai kha, khenkhatte'n hon dawnna uh kha. Hiai kou chu a sum thalawh maimai kei ve, huai ni tha a hon pia uh. Kou bawl la hilou a chi. Hileleh khat in hoihtak a hon houpih in chin. A la maimai a sum lawh chin a hong a kham kawm lou a leh lak zoh hilou a gim hat lua chi. Hiai ka hih di nak uleh tu ka kham kawm uh ngai. I chi khop a kisia. Huaiziakin a, ken tu hiai lam toh kisai tam leh ka thei het kei a, kei sa a thei zaw. I saptuam member te lak a leh om din kon gingta lai a. Hileh kei tung a hong tu kha ahih ziakin ken ka hon sinsak dek chih thu ahi. Damdawi zat khelh, damdawi khamtheih toh kisai a, hiai chin kon bawl a, damlouhna, damlouh natna damsakna ding tupna hilou a, mi khat in damdawi a zat chiangin damdawi zangkhial ahi a, a zat zom lou chiangin ngeina banglou leh suah daih in, banglou leh suah daih in a lungsim leh taksa pai dik theilou a, damdawi nasep dan a paipai hong suak hi. Damdawi goih, drug addict hong suak maimah hi. Addict i chih taktakte maw, natna damna ding a doctor prescription ziak a a nek hilou a, a lungput, hiai kikham leh, huai kihih leh, chih ngaihtuahna toh a hih peuhmah drugs ahi chih kha, hiai a leh hon gen a, den chia nuai lam a te leh kon gelh khak ding ziakin a, kon taikan zual ding. Damdawi toh kisai, khamtheih toh kisai kha, khatvei a thil tung guih a bei nawn mai, event khat a thil tung ahi kei a, awl awl a ma sawn zel a process a pai ahi. Khamtheih i chih kha khatvei na va hih zual a, hong addict hi zenzen lou na hi. Non hih toutou chiang a, a tawpna zong sanggawp in hong addict mah na hi. Huaiziak tak hi dei ve tua kha. Khamtheih hih tung student te bang a free a pe phot uh chi. A free a pe phot un chin, khatvei a chu maw, en leh en, enjoy nai zezel lou un chin gim uh. Hileh huai zoh chiang khatvei khong pe nawn di chin, hih lai leh chin, zan toh kibang nawnlou di, na tha hong hat zaw di. A offer hoih deuhdeuh. Thumvei tan ahih lechin tuh zangkhai lou ta di. A nih chiang ua amau leh zangkhai hong kisa taktak un, a tawpna ah kuamah in a free a pe nawnlou in, a leina di hon ngaihtuah ngai. A nih toutou chiang a tuh, nga vei hoihtak a a nih nak leh chu a lut suak leh hi ta mai uh a chi uh. Zan lam zek a interview a bawlna khat toh leh. Huaiziakin thil lauhuai lou mahmah. Khatvei chiam kha experience ahihkeileh test ten a ban sunzom in kol tang uh hi zaw hi. Khatvei na test ngeingei leh a ban zom ut di. A offer den a kon gen bang a hoih zaw. Na taksa zangkhai zaw di chih khong. Huai zoh chiah etkolna hoihtak treatment lou in tawpsan zou nawnlou hi vai, hi dai ve. A treatment taktak omlou a tawpsan zoh hi nawnlou. Huaiziak a, a treatment na mun di kha rehab center khong ahi mai ngai. Hileh huai mun a leh mi tawp taktak chih vang lou mahmah. Huaiziakin a thil lauhuaipi khat ahih ziakin, kia hilou a hiai Pathian temple suksiatna ahih ziakin thil poi ahi chih tuzan in a i ngaihtuahna pe leng uthuai ka sa ahi. Hiai ah damdawi zat a zat sung un maw i chi ve. A zat sung ua a feeling uh kon gen dia. A zat nawnlouh chiang ua bangchi uh chih leh kon gen suk lai. Nuamsa uh, a tha uh thou hi phot ve. Hiai WY i chih khong, i theihdan tangpi in sakol damdawi khong i chi mai a. Bangziak a sakol damdawi kichi a i chih leh, a diakin a gam khat leh gam khat a kidou di chia Japan gam khong apan a hong kibawl khia mai diam chih khong khenkhat in a gen ua. Sakol khong a gal kidou ahih chiang a, a sakolte uh gal dou dia kuan di chiang a sakol khong pia uh. A sakolte gim chih omlou. Tai, tai zou an ne lou a leh. Kar khat sung khong uh chia hat zou. Huai chiang a huaite hon nek chiang a lauh neilou, bom ging e la dah thau ging leh leh lauh chih himhim neilou. Huaiziak a hangsan uh, gal douna dia sakol nakpi tak a zat, a zangte'n a piak uh chi. Huaite en ne mawk i chiang a maw, i doute la pite khon khong hi lai chi aw. Zohlou ngaihna omlou ve, i nu tek, i pa tek te khong hi ve i dou te la. Huaiziak a, damdawi nih chiang a nuamsa un chin tha thou uh, mang lam a om bang uh. Thil haksa himhim ngaihtuah lou uh. Ihmut suah mel gige dan a om chichi ahi uh, hileh a ihmu chu hi khollou. A lungphu uh ze ol. En aw, a lungphu ze ol in chin, a hinkhua uh nuam mahmah dan a enjoy uh chi ve. Lungphu khong a kin luat chiang a kibuai ve mihing. Khamtheih hon hih taktak chiang a lungphu ol ol ahih chiang hong pai. Ahi a, i theih di chu hon hih tou chiang ua a vang teng kikhak. A mit chih hak taktak zou lou, a bil in a zak di zah za nawnlou. Hiai ah, a zun lam ah, a zun nidang dan a tam biahbiah nawnlou. A toilet lam ah chi ni, huai lam ah leh, a vang bing tai chiang a thak khiak di zah an thak khe zou nawnlou. Huai zoh chiang a, a lungsim uh hong hat lou, a ngaihtuahna ngal ngaihtuah uh hi mai. Huai zoh chiang nu leh pa kipawlna lunglutna kiamsak, siguite hong lian, ngaihtuah dan leh taksa ka hiangte tat vel dan kituak nawnlou. A taksa hon effect suk chihna ahi ve. Huai zoh chiah zak dan leh muh dan chiangsak tuan bang, thil ging leh rong ze tuamtuam khawng mu thei uh. Zum theihna, kidek theihna kiamsak. Hiai a nanung a kon koih chet. Nidang in a kei, pute inn khawng a school kai a ka om lai in a, ka lawmte ahi a om a. A phai lam a ki om i ven, kigin niteng in a Lamka khamtheih la di in a kuan a. Hon deihsak ka sak mahmah tuh a kikap di chiang a, a sigui va zonpih hi zenzen kei ve ua. Ka khawng va mek in amah hong kikap. Hileh hon deihsak e ve. Na hih kei uleh zaw hih dah vet mai ua lawm hon chi. Bangziak a na hih a chia ka dot leh, huai lai a aman nungak kingaihpih nei ta ahih chiang a, hiai dan i hih chiang a kizum theilou in chin, i ut teng i nungakte mah khawng kigen ngam. Ka maingalna dia ka hih ahi chi. Hileh huai lai tuh huai hon gen a ka lungsim hon khoih kha mahmah tuh maw. Khamtheih hih ziak a kisuanlahna omlou a poimoh sak teng gen ngam chih chu pana hilou in chin, Kham hetlou a, a poimoh teng gen ngam pen pa chi kei ve ken zaw a huai a. A ziakin a ka lungsim kei a huai a ana leh pai kha gei hoih lou tel. Hichi'n kon chi dia, a hih sung ua a omdan uh ahi a, himahleh damdawi a zat nawnlouh chiang ua, eno, a effect hiai om eive. A vang teng kihong ta. Dena chu a vang teng kikhak. A damdawi pen hon hih nawnlouh chiang ua, a vang teng kha hong kihong in chin, mittui khawng maw, nulnul mai uh, naptui khawng nulnul mai uh. A sung teng hong pai hong khoh. A buai lam hi ta mai. Huaiziak a a taksa pumpi amah a kisupport zou nawnlou. Dena chu a hih chiang ua ihmut suak dan a om dide gige uh. Hilele hon hih nawnlouh taktak chiang ihmu thei nawnlou uh. A thazoi leh gim demdum hi den uh. Huaiziak a nasep chih om thei nawnlou. A khosa uh subuai ngal. Taksa leh guhtuahte na. A taksa uh leh a guhtuahte hong na ta. Ning kitel. Chisa hethut. Lungphu kinoh. Sophu kin, a sophu kin. A ziak a OD i chih khawng a puk pahpah i chih kha baihlam mahmah. Lunglut taktak neilou. Huai zoh chiah siguite mang, a siguite hong neu. Huai zoh chiah zun suak thithe chih khawng. Huaiziak a taksa pumpi na tawm uleh control zoulou i chiang a, hiai Pathian temple tuh suse petmah uh ahi chi kei ve ken. Huaiziakin a damdawi khamtheih kichi lauhuai lou mahmah, poi lou mahmah ziakin a hihsa na om uleh tuzan den chiang a fill up un lauhuai lai. Kei ka min hiai ahi a, tarik tuni hiai a ni a kipanin hiai dan thil chin ka hih nawn het kei di, chi'n thupukna ana la un. A ban ah, en aw hiai, i chi'n en suk nawn leng. Khamtheih zat ziak a thil poi tungte khatna ah, taksa ah a poi dan chu maw, hiai na en aw. Taksa gawngsak. A tunglam in chu hong thau bang sim lele tawpna hong gawng dikdik. Huai zoh chiah meimasia veisak baih uh, meimasia khawng nei baih uh. Huai zoh chiah khuak lam buaisak. Damtheihna sukha, HIV i chih khawng, hepatitis C i chihte khawng nei baih uh. Kal natna, tuam natna, gilpi natna, sin natna, guhtuah natna, a tawpna sihna. Tun baih mahmah i ziakin khamtheih kichi na taksa dia poi lou tel ahi. I chi'n kon behlap lai di, mel leh puam na tawm ah mi hon bangsak zou nawnlou. Hon mu peuh in hon muang moh uh. Hi mai ve. Huai kha thil lauhuaipi. Hiai en zual leng. Mel leh puam khawng bang leh suse lou mahmah ahi. Khamtheih kichi thil lauhuai petmah. Huai ban ah dena kon gen bangin en aw hiai na et uleh, meimasia. Ei mi mah ahi aw. Lamka ahi. Hiai bang a khamtheih ziak a a khe lam teng meima in chin a tan uh eive. A tan uh ei a, a kum leh hiai a kon gelh a, ni 20 kha 7, 2007 a operation a bawl uh eive hiai leh a ni kon gelh hong chiang ban diam a. A lauhuai dan khamtheih in. Na khih lou mahmah i chiang a, a sigui teng hon block. A khe lam a si a pai di zahte a function di bang a function nawnlou. Huaiziak a a khete kha zat theih nawnlou i chia tan maimah ngai. Lauhuai petmah. Huaiziak a hiai taksa pumpi kha Pathian temple suksiatna ahih mahmah ziakin a lauhuai lou tel. Hiai kha en leuchin. Hiai khat pen, hiai pen kha a chituampi khat ahi a. A khe hong hi chinchin hong muat in chin maw, puam helhulh mai. A kiuai dan. Uih zomah chi uh. A innkuante adia maw. Hehhuai suak lou tel i vo. Ni 10 kha 12, 2007 ah thil tung ahi. Dak 1 leh minute 53 a lim kila. Chetchet mai a. Hoihtak a chiamteh uh ve. Huaiziakin, hiai a khe kha doctor siamte'n hoihtakin a damdawi zangin a, a khoihsak ua. Hichia chu hong dam nimnem. A lungkhamhuai dan. I gam ah khamtheih, a effect eive khamtheih na hih khak. Huaiziakin khut leh khe na tawm. Pathian in a, i khut i khete khong i sepna di, i vakna di, i kalsuanna di, Pathian bia i betbet di, Pathian bia i taitai, i diandianna dia hon piak ahih lai a, ei leh ei kisuksiat chih chu maw, a siamtupa bangmah lou a simna ahi. Huai banah, khamtheih in lungsim lam a suksiat dan chu lamet beisak dimdem. A khamtheih hihtu leh lamet bei, a inkuante leh lamet bei uh. Huai banah pau lam bawl hat uh. Khamtheih hon hih chiang uh maw, a gel dan uh zing chia sep di, huai dak huai zah hih di chihte, a sep zoh om nawnlou chia pau lam bawlbawl mai uh. Pau lam hi mai. Huai zoh chiang a thil khat peuhpeuh kisiam tan baih mahmah uh. Huai zoh chiang a angma sial uh. Khenkhatte'n chu maw, kou zu dawn te kan a ki-it omlou, kou khamtheih hih te kan a ki-it omlou. Khat dose di bang leh kihawm ngap ka hi uh, nou a hihloute ahi, angma sial chu. Eleh ken chu maw, hiaite loi angma sial dan tuh. Inkuan a kham di, nek khawm diamdiam di lai, amah chauh in zial gai chi angma sial lua ve. A zi a tate a di leh ngaihtuah nawnlou chih chu angma sialna thupi tak khat. Huai zoh chiah mite diklouhna kia mu thei uh. Huai zoh chiah thil chiamteh theilou uh. Lungsim mawksak, haisak. Huai zoh chiah kingaihsiatna nei pah uh. A spelling hong dik ka kei. Depression i chih khong a tangpi a tun baih mahmah hi. Huaiziakin a, amau kham, a khamtheih ahihte mahmah leh a lungtang uh hong damlou hong chihna. A khamtheih kem a inkuante na tawm lungtang natna guan lai uh. Huaiziak a hoihlou lou mahmah, se lou mahmah ziakin a, tuzan in mi piangthak diktak khat Pathian ta ka hi na chih leh, a break tuzan a saptuamte tungtawn a Toupa'n hon tuan in ngaihtuah inla, khawlou, tai teitei nawn kei uh. A thumna ah, khamtheih hihte kha gamtat lam ah a effect nawn a khoih khak chu guktak ching uh. A ziak kuaman a kham dun i teng a chawm zoulou ahih maimah chia. Zan lam ah interview na uah, ni khat in bangzah vei na hih a chihte uh maw, a taktak gen khollou ahi aw. Nih vei khong chi ve a zuau ahi kha. Hoihtak a ka va houpih uh ve huai nung ah. Khat bang maw, huai nih vei a chipa bang nga vei ahi aw, a khoih. Khat bang maw, a nu leh a pa a inkuante hau a hausa ve, Lamka inn mun tam a tam nei uh. Ni khat a 5000 man kikap bei tel. A inn mun teng kap bei. A chi zau huai khiak dan. Khatveivei chiangin i chin ngaihtuah leh, hiai dan inkuan a neite khong a hehpihhuai dan na om kei mai leh inkuante khosa thei zaw dui tel. Ka uang gen hilou maw, khelhna thu ka gen chiang bangin leh, pa zu dawnna om uleh, pa khamtheih hihna om uleh, hichi'n kon chi ding, na zite khong in a pasal di tel thak thei hi le uh, hon tel lai di uh ka chih sek. Hon tel nawn khol lou di uh khenkhat. Ta khong na neih nem num ziak ua om hamham uh ahi kha. Inkuan khat bang ka theih mahmah maw. A pa uh khamtheihna hilou mahmah, a sihsan leh a zi a tate khosa thei zaw om ahi tel. Inkuan tengteng leh subuai. Guktak hon ching uh, kheltat chit chiat uh hi vo. Hiai dan hon hih chiang ua kha, a lungput uh mi a toh kibang nawnlou, i cha khel chit chiat uh. Zan lam a ka na et et, hiaite loi khel mah uh hi ka chih khat om hi vo. Office a window a dak khia ka dak khiak leh, Centenary Hall kong a huai bank kong a kha gari kipark hi ven. Mi khat in niteng a huai lak a kai hi peuhmah di. A gari kha khuh eive, nisa niteng a thuak ahih chiang a, a gari khuh in chin. Huai a side glass a khuhna pen hong pawng khia hi ven. A khamtheihte khat hong pai in chin, laizialte pen chin, a laizial sum ua va koih chit chiat. Khel gamtat sa lou mahmah, kei kum suk ing a ka va suk mi eive. Na mu kha chit chiat ka hih chiang a. Sep thaman muh sawm teitei zaw mah uh ve khamtheih ni chia. Etsakna din, a neite'n na theilou tel dia. Inn hon zut zual lou chi leh chin, a inn zut man hon ngen di uh. Na khat semsak leh chin, amau a di kia thei a thei chit chiat uh, poilou mahmah, midang khual nawnlou. Huai zoh chiang a zawntat uh. Chih taktak a sep chih om nawnlou, zawntat uh hi mai. Poisak nei tawm mahmah uh hita mai ve. Poisak nei tawm lou tel uh. Huaiziak a maw, a hihloute, khatveivei chia khamtheihte khong in inn khong a luh leh, nang chauh na hih leh delh dah mai un chi uh. Poisak nei nawnlou ahih chiang a, midang sih leh hinkuan khual di nawnlou. Huchi tan khong tung uh ahi. Huai zoh chiang a thil khat peuhpeuh a penpen dan a om phanphan uh. Ei leh sawt daih se lou. Huai zoh chia kihui tuam gige se di uh. Heh chiang a kisuksiat ding khong ngaihtuah uh. Huchi'n non hih vial leh ka kithat di. Khenkhat khat bang si ngam taktak vet leu la hoih lou di a chih sim khong a om. Ka kithat di. Huai zoh chiang a, hiai dan khong ngaihtuahna nei uh ziakin, huai chiang tung di na hi, na hih ngeingei. Mi normal khat lungput dan pu nawnlou di na hih ziakin, na maban di chu a buai hi mai. Huaiziakin, ana hihsa tawp thei lai di na om leh tawp buak kin a kin in tawp un la. A neu lam zaw deuhte tuailaite, a chiam khaloute'n chep di leh lungput in nei sese dah mai uh. Hoihlou ahi, i khang hon kibansamsak ahi. Huaiziakin thil lauhuai mahmah ahih ziakin a. A ban ah hiai, innkuan sung kizopna buaisak lai uh hi vo. En aw, innkuan a dia puakgik, lungsim lam a leh puakgik, sum leh pai leh puakgik, khosakna leh puakgik tun uh ei voi. Kuan amau khamtheih di piapia zou di. I veng sung a leh, tate khong tute khong huai dan dinmun a om a mi theih di la lau, niteng a ut leh utlouh thu hilou a, leisak mai pawl leh om hi. Hehpihhuai lou tel uh. Huaiziakin a innkuante a dia leh puakgik ahi uh. Zia mihing khat a Toupa'n Pathian in hon bawl leh tu maw, innkuante domkangtu khong in i pang ngal kei di maw. Innkuante a dia puakgik tuntu chih tel khong hamsia vai lou tel ahi. Huai zoh chiang tanau kal hon kimelmasak, hon kikhensak hi ve. Hon hih taktak chiang a maw, a hihte innkuan bang a tanaute khong nou leh na it zou kei ua khong a va chih chih chiang a maw, a theiloute nuai va chih khak theih lou tel in chin, a tawpna tanau kal khong na tawm leh hon buaisak uh hi ve. Huaiziakin tanau kal hon kikhensak. Ahihkeileh u leh nau kal khong hon kisiasak. Innkuan vai a khenkhatte bang, nou innkuan vai mi mah inn dong ta leh ka tawp, chi pawl bang leh om maimai. Ei khamtheih ziak a inn dong ta di leh inn uh i pan mu zou lou chih khong tel hi ve. Thil khasiathuai ahi. Huaiziakin a, tanau kal leh hon kimelmasak ahi, hon kikhensak ahi. Innkuante khutdohsak, khosa buaisak hi tet chih khong ngaihtuah leng, khasiathuai mahmah. Huaiziakin hiai khamtheih in kha, i innkuan hon khoih kha lua a, i khosa hon khoih kha lou mahmah, i taksa hon khoih kha. Kia lou in Pathian khoih kha ziakin, ahi om leh leh tawp ni kin a kin in. Pathian in hon khoih khak ma in a. Huai zoh chiang innkuante ut leh utlouh thu hilou a zuau gensak bang leh om lai uh. A didan om nawnlou chia zuau khong a va gengen mai uh ngai voi, i nu i pate khong. Nupi khat bang in a gen maw, mi lak a nui leh leh kitui ke nui ahi. Tapa, tanu khong hoih taktak nu leh pate'n hon nei ua. Amau ziak a mi lak a maitang tak a, maingal tak a, kei chi dia om lai. Ei ziak a i nu i pa mi lak a leh nui ngam lou chih tel. Mi lak a kihel di khong leh nuamsa nawn lou chih tel. Pawt leh leh a nopna om kei, inn a om leh leh a nopna om kei chih tel khong a nu leh pa khong koih chih tu tuailaite kingaihtuah huai ka sa lua. A vualzawl huai kei lou mahmah. Huaiziakin innkuante khong, i nu i pate khong ut leh utlouh thu hilou zuau khong gensak sak mai. Poi lua, na hih ngeingei leh maw na maban ahi. Huan a innkuante mite lak a maizumsak, dena tawh kibang sim. A ban ah maw, a taktak ahi, tate mi banglou a piangsak. Lau a lauhuai ve, khamtheih na hih ngeingei leh maw, na tate piangsuaksak thei na hi aw. Hiai pen sau in kon sut man kei dia. Khenkhatte dia ngaihtuahna sau pipi hoihlou kham pai thei ziakin. En aw, zi bang deih lai di nei ve zomah a. Zi bang deih lai di chi'n a, nupa kithuah kipolhna lah a lou theilou a zang di chi'n a, nang apan a piang khe di, Pathian in a bawl zahzah, nang apan hi thei nawnlou chiang a, na ta bukim lou. Huai chiang a maw, tate damdawi zong sangsa a piangsak uh chi tel uh ve. Hiai kha ahi mahmah khat e maw. Tulai a khamtheih mi non hih taktak leh a tawpna ta hon neih chiang ua, huai a khamtheih kham kawm mah khong a ta hon pai uh ahih chiang a, a ta uh kha hi tang in pha baih, sungkhaw in pha baih, damdawi addict sa suak uh ahi chi tel uh. Thil lauhuai ahi. Huaiziakin damdawi zong sangsa a piang khesak. Awlawl a na tate leh a dam di tan uh damsak lou. Hi phaban ahih ziakin thil poi lou mahmah ahih ziakin tuzan in i phawk dia. Toupa, hiai na temple ka na suse kha, hon ngaidam in. Toupa, hiai ka sapum lel tak a nang teng na hih leh, zahtakna toh, mite'n hiai ka sapum tungtawn a, ka gamtat tungtawn a, nang a hon muh theihna ding un hon zang in, i chi di. Hiai bang leh en leuchin, Lamka mah ahi New Bazar ah numei, ngaihtuah lechin maw, en di, a sungkuante khong in lah a delh louh theihlouh di uh. A nak zum uh ahi di dan. I sungkuante khong mi lak khong a zumsak hi den mai ve, naupangte leh ngaihtuah uh. Tulaitak a en aw, pawl 8, pawl 9, pawl 10 sim leh hong kikhawmna om uleh, question hiai kon dong di. Khamtheih toh kisai in offer na mu ta himhim hia? Zan lam a maw, Sunday school naupang tengteng in a fill up di uh. Pek thum pek li hong kipia om hi ven. Khenkhat a ka muh kik om in chin, pawl 8, pawl 9 sim tate khong, khamtheih toh kisai himhim na lawmte'n hon offer, hon tah ngei ta uh hia chih question kha tampi takin i hong kitah. Offer omlou ta chih a dawnna uh tam a tam in. A lungkham huai dan. Na tate khong leh ki offer lou ta aw, ka tate khong bang leh mi'n na offer lou tel uh. Huaiziak a i society kha lauhuai lou mahmah ziakin, tuzan a ka hon gensa bang a patau dak khen hi, nu leh pate leh aware di. Theihtawp in a i thumpih di uh, i pangthak di uh. Huchi kei leh i nam pumpi ah thauvui thautang in zaw si gai kei ni, i leh khamtheih in hon that gai thei. Huai zoh chiah, hiai bang leh hiaite khong bang leh en lechin, New Bazar mah, mel theih khenkhat na theih khak uh, i vengte khong kha leh hon theisiam un aw. A lim a kilak laitak a permission khong a kingen. 2008 kum pek chu hita hiai bang. Hichi hi mai. Nak zum uh ahi thei dan, en ve, pasal piching ei voi. Sepna hoihtak bawl uh e la, a thahatnate khong zang leh nu leh pate khong lungmuang tak a thau mitmet a inn hoih pipi khong a tengsak thei ding e ni voi. Huaiziakin a lungkham huaihuai a tawpna chu maw, nin bul om teng hon thai mai uh ngai. Huaiziak khamtheih na hih ngeingei leh na tunna di hiai mun ah aw, building hi teuh lou ahi. Building sung a na teng kei dia, na ten leh leh tawm awlawl a pawtkhia na hi mai ta in a. Ecclesiastes bung 2-na sim leuchin a tawp lam ah, tang 26 lam ah na sim uleh, mi diktat lou, mi chitak lou, mi ginalou a hauhna eng kei un. Pathian lau mahmah kua hiam khat a di sep leh bawlna ana neinei ahi chi lel tak hi. I gam khong a dak leuchin na thei di uh nou leh, tanau laina khong leh om kha inteh. Nu leh pa khosa thei mahmah, i leh ta leh naute'n khamtheih hon hih taktak nu leh pa'n a omlouhsan nung ah, a inn uh kha khat leh luah zou nawnlou leh i om ta uh. A bandana te'n na kihem ta un, kou ka luah ta di uh chi bang leh omlou tel hi. Khatveivei chiangin ka ngaihtuah, Lamka khong ah khenkhatte chu maw, Pathian in vualzawl in chin, inn hoih lou hoih hon tung ding mah uh, building inn hoih pipi tung ding uh. Hilele muhna dik khong ah i tun ding ahihkeileh, i bawlsate den chiang khong ah ei hon votu di ahi aw. I mittui luanna di lel tak khong lam kha kha hih khak theih ahi. Huai kim teng a na pai chiang a, hiai zaw ni khat a kou ahia, khatvei lai a kou ahia. I thil neihte khong diktatlouhna i muh ahi ngeingei leh hon votu hi di. I mittui luanna di lel tak khong lam khiakhia hih khak di thil lauhuai ziakin a, nu leh pate leh sum muhnate leh en thak di uh. Innsung a i laklut zelte khong bang leh i pilvang di uh. Tate hon effect lua hi. Tuma a sinsakna a piakna khat bang om aw, a gen uh. Sep leh bawlna i chih khong bang leh, diklou pipi khong a, sum tampipi khong lei hang a, sem ginalou lai hang a, a gah pen, ei khang a mulou nang, i taten a pap phukha uh ahi chi. Huaiziak a lauhuai ahi. I gam bang leh i diktat louhna gah khong phukha toutou hi kha di ziakin a. Huaite ngaihtuah kawmin Pathian adin theihtawp suahin kipumpiak thak ni. Hiai bang a lim latu pan maw, lim kon la di a chih leh, poilou chi, 50 pia a lim a lak. A mel dawksak lou. New Bazar ahi ve huai. Bus khong a kiservice sek lai hong taikhiakna mun. Nin thai hi mai. Hiai bang maw, a nu leh a pa nidang a khosa thei mahmah uh. Lamka building in tampi a om mah a nei masate hi uh chi. Eleh tuai cha vak hi lel tak hi. Huaiziakin a, nu leh pate leh i ngaihtuahna tuzan phawk thak leh ka chih, ka deih mahmah tuh. Gou i chih, i building te, i neih i lamte hilou a, i tate ahi i gou. I tate uh ahi i gou taktak. Huaiziakin a, thum thak di, pang thak di, theihtawp a pang di. Ken nichin kon chi di, kuahiam hon kawk khak leh hon kawk kha din. Thum thum mah veng aw. Pang mah veng aw. I taten neuchik khamtheih guihtheih hon hih chiang ua la nasa. En neuchik khat leh tawpsan ngap tuan lou hi voi. Hon mu lou tel uh ve i taten. Huaiziak a, ka pa thumthumna, ka nu thumthumna a, a thilhih tawp tuan lou ahi chih hon thei lou tel uh. Huaiziak a kipatna taktak leh ei nu leh pate hon hi kha luai manin a, tate adia hamse tuntu nu pa hi khak theih ahi chih khong phawk thak ni. A ban ah, hon hih taktak chiang a khotang vai a hon effect in chin, guta pungsak, muanna leh bitna dengdelsak, kiamsak e ve. Inn ngak khat bek omlou a, inn kinusia ngam nawnlou sim. Ngaihtuah leh chin a, nu leh pa upa lamten theilou tel di uh, singtang khong a i ten lai a, sun ni tumtum a lou kikuan a, i innkong khong singkhuah khat khong a kidou liklek lel. Kuamah leh na luh tuan lou. Eleh tua chu, a innte building hong hi, a fencing om lai, a gate om lai, chabi hoih penpen a kikalh. Eleh kilungmuang nawn tuan lou. Khotang leh hon effect lua hi khamtheih in. Mi hoih tampi buaisak. En ve, mi hoih tampite dia dan ngailou in a zenpi, khamtheih hon hih hong pun deuhdeuh chiang a maw, mi hoihte dia leh dan hong tam deuhdeuh hi voi. Huai zoh chiang a, midang namdang toh leh hon kimel masak uh ahi chi kei ve ken tuh. Tuma lam a leh a gen uh. Thadou speaking zangte, ahihkeileh ei, a saklam zaw deuh i chi mai ni, a Zomi i chihte, hoihtakin a sut taktak leng, buaina a bawlbawl i chih khenkhatte kha, poisak neilou a, ana khamkham theite ziak khong hi di ahi, tam etlou di uh i chi uh. Amau kha lauh leh nei khollou un chin, a tawpna ei lauh neite toh leh hon kinasak khong uh hi voi. Ei lauh neite toh leh kinak khong ngai. Midang namdang toh leh hon kimel masak ban khotang. Huan a, khotang a muanna dengdelsak. Huan a, namte minsiatna tungsak. Lamka zang bang kinampai mahmah lai chi aw. Etsakna din koi mun hiam a gari in mi khat phukha lechin, a phukhatu Paite te khang hi. Mun a khat hiam a kua hiam khat toh va phukha lechin, kou nam non sim maw, khong chi kichi te uh te la. Thil khat la nam lak pahpah zomah te i chiang a, khamtheih in i nam pumpi leh hon minsiasak ahi. Huan a zawnna pungsak. Huaiziakin khantouh lam sang a kiam lam ngen men manoh ahihziakin a, lungsim pe ni, ngaihtuahna pe ni, a lem i en dia. Khamtheih khong hoihtak a hon hih taktak chiang ua maw, sin lam ah natna hon pungsak hi ve aw. Sin khong a ngeina di dan a omlou, hong phual, hong phok gai. Huai zoh chiang a, damdawi khamtheih hoihtak a hon hih nak uleh chu a sin lam khoih kha baih mahmah. Huaiziak a maw, khenkhatte'n i chi a gen un chin, zu dawndawn khenkhatte bangin a pau lam un a thei uh hia. Kuamah ka buaisak kei nak leh, ka dawn chiang kei lum vengveng a ihmu hi lel lou maw. Ken kuamah subuai lou chi nan chin. Hon dawn tam deuhdeuh chia a sin nakpi taka hon khoih khak chia sin sia a lungsim hong se deuhdeuh, a sin uh sia tai chiang a gilou khong uh. Huaiziak a sin sia i chih pen, a sin teng pum muat hilou in chin, a sin uh sia chia chu gilou hi mai. I migitna di khong leh i sin in tampi control kha na hi dan i tel a. Huai zoh chiang a khamtheih guihtheih, mi'n a hon hih chiang a kidney, en aw. I kidney taktak maw, hiai dan deuh ve, mam pikpek, i leh khamtheih khong hih chiang ua, hong phual, hong bawk gai. A tawpna khong a kidney khong buai chia chu dialysis bawl ngai. A dialysis bawl man di lang om nawnlou. A tawpna a hih tung khong a nuamsa lou nan chin a tawp lam chu lunggim nangin, lunggim nangin. A khoih kha hetlou i zite'n thuak uh. A khoih kha hetlou i tate'n thuak lai uh. Huaiziakin a lungkhamhuai ahi chih ngaihtuah in a, hiai a chu kigolh khak lou di mai. Hiai vai chu ken chu ka khut sil di ka hi mai. Chi'n a tuailaite'n thupukna tuzan in la leng ka ut mahmah. Den a kon gen bangin a, a chi khong uh thakthak se. Kikhuatkhuat, huai zoh chiang a, tua a khamtheih in effect luai chiang a, meima hon nei uh, a pawn a hong dim uh, a tawpna huai in natna hoihlou hon piangsak, a khut a khe khong uh, amau dam gegu napi a tan ngai chih khong. Huai zoh chiang a, en le chin hia, a guh tuahte khong uh, na baih mahmah. Hiai a khut a kisuktuahnate, a khe a kisuktuahnate, a kawng guh a kisuktuahnate khong na chitchiat. Huai zoh chiang a, en aw khenkhatte bang, hoihtak a hon hih uleh, a khepi khong a kawi vengvong thei. Hiaite kha, doctor siam khenkhatte khong hon gen uleh maw, huai zu leh khamtheihte kia hilou chin i muammuam, i teptepte ziak khong a leh hichi thei hi chi tel uh. Khawk petmah. Thil lauhuai pipi i khoih khak tam lou tel ahih ziakin Pathian zakdah khoih kha nawnlou din kisa leng. Khenkhatte bang khamtheih in a effect, a khe zung khong uh, a khut zung khong kawi gawp, bawk lel lon mai. En le chin na taksa leh khoih kha hi aw, na ka hiangte leh khoih kha hi. Huaiziak a den a i Laisiangthou simna, na pumpite un, na khutte uh kei pahtawina di, ka nasepna di, na khete uh kei nasep a na kuanna di uh, na bilte uh ka aw na zakna di uh, na kamte uh kei non pahtawina di uh, na mitte uh ka thupina na muhna di uh chia i taksa pumpi Toupa'n hon bawlsak lai a, ei a suse tu a pang kha i leh tu Pathian thangpaihna phut khak louh theihlouh. Den a kon gen bangin khut zungte khong uh hong gol, hong na gai. A tawpna chu damdawi di om zou nawnlou chih khong. Hiaite khong maw a taktak e. Khamtheih ziak a. Huaiziakin a, mi'n hiai Pathian temple a suksiat leh ken leh suse di chih kha tuzan in hoihtakin i ngaihtuah di. Pathian temple na hihna phawk inla, ut bangbang a gamta nawnlou din, khuk tuah khong na chih khong. Huai zoh chiang a i chih en leng HIV, hepatitis C i chih khong, hepatitis B i chihte khong. Tua khamtheihte'n hon veisak baih mahmah ahih ziakin a, tuzan in a detail in tampi leh gen man kei hang. Huai zoh chiang a lungtang, lungtang natna i chih kha tun baih mahmah. Lungtang natna tun baih mahmah. Huaiziakin a, i heart te a kipam di zah a kipam zoulou. Huai zoh chiang a en le uchin, i vein tuamtuamte hong collapse gai chi. Etsakna din a, na khe a guh bang en aw, hiai sung a, hiai a om di dan hitaleh, hiaite khong hong kiam, hong kiam chiang a chu a tawpna a, a guh tuahte hong kimat maimah chiang a bawl zoh di leh nawnlou. Huai zoh chiang a lauhuai mahmah den a kon gen khak. Khamtheih guihtheih ziak a maw, na gou tan ding a Pathian in hon piakte khut hem, khe hem sa a, mel hem sa a piangsak thei nang na hi aw. I tate khong mi banglou dia piangsak thei kihi tel. Ei ginat louh ziak a. Khamtheih khong hoihtak a hon hih uleh maw, zu dawndawnte bang leh ta leh neih haksa sa di uh. A hon deih vang lak uleh lah, piangsual khong a hong piang hong suak khia tam mahmah uh chi uh ziakin a, zu leh khamtheih i chihte leh a dangdangte lauhuai ahi. Huaiziakin a, tuzan in tuailaite bang a diakin a, ana khoih khate bang, hiai chu kei kigawt lou di mai. Hiai vai chu kei a siang in hon pom mai un, ka hih kei mai di, a chi thei om diam? Hiai na mel na puam di, nang a di leh koi lam na tel? Nang mel di leh koi lam pang na tel di? En aw. Khamtheih ahih ma a a mel a hon hih leh. Huaiziak a hiai taksa pumpi Toupa'n a hon bawl dan tak sulamdang zou hial khop a kisusia chu, ka temple susia hi, khoih di ka hi chi taktak ahih ziakin, tuzan in a ngaihtuahna pe leng uthuai ka sa mahmah. Hon zou dek ka hi. I zohna di ni ai kon gen di. A very important message for you, kon chi sezen di, ana hih kha na om uleh. A hih kha nailou ten leh. Nang a dia tuzan a i kinutsiat theih tuh, hiai ahi. Never test drugs. Chiamdah mai in. A hih kha nailou na hih leh chip sawm et ko. Khatvei chauh chi kei aw, khatvei chauh mah a mi na lut ua na addict uh ahi. Thupi ka sak mahmah maw, Daniel, Sadrak, Mesak, Abednego te kha. Kumpipa nek leh dawn uain te a kisuksiat louh di a lungsim ua decision bawl khin uh. Huai mun i va tun chiangin a, a vante en deuh a chiangin a, a zute en deuh a chia thupukna bawl ni chih hilou in chin. Thupukna bawl khin dimdiam sa a tu uh. Huaiziakin tuzan na tutna mun apan in a, hiai tep leh muam hitaleh, khamtheih guihtheih hitaleh, chiamlou himhim di ka hi, Toupa, nang a din ka kikem siangthou di, na chih leh Pathian kipahna khoih kha na hi. Ana hih khasa na om uleh Toupa tuzan apan in a, nang hatna muangin ka kipan di, ka tawp di, a chi theihna om uleh Pathian kipahna na khoih kha lailai. A ban ah, ana hih khasa na hih leh, tu mahmah in thupukna bawl inla tawp aw. Tu in a, den chia chi kei aw. En aw, khamtheih ten, hih ten maw, niteng a tawpsan sawm uh ahi aw. Niteng a tawpsan sawm uh, hiai khatvei kon hih lai dia, zing chia pan chi, a zing chia khatvei, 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 tawp chi om nawnlou. Huaiziak a huai sal a tang baih mahmah huaiziakin a. En aw, a hihte zan lam a TV khong hon interview te bang un leh maw, a gen ve uai. Midang a hih nailoute bang na thukhak nuam uh a chih chia, hon hih sese dah mai uhe. Huai ngen e ve. Nuam lua hi hon hih uhe chih om hetlou e ve. Huaiziakin amau leh hoih a sak lou, a tawp zou kei uh chih thu hita. Huaiziakin tuzan ana hih khasa na om uleh, Pathian hatna muangin thupukna la inla, ei Toupa, hiai ka sa pumpi na biakin ka suse nawn kei di, chi ni. Zing chiang na chih leh zekai di ahi. Huai zoh chiang in kon chi di, always say no. Hun tengin a kuahiam khat in hon offer leh leh maw, no, a dawnna hi gige. Huaiziakin tuailaite leh kon nutsiat uh chu, no to drugs. Tuailaite'n i phawk diak di chu, no for drugs. A tawpna, no with drugs. A hih theih leh, hiai kon thukhak di. Ana hih khasa ngawl sawmna om uleh maw, ka kipan di na chih leh, na lawm kheng aw. Na lawm kheng aw. Ana hih khasa lawm pawl na neih leh, kheng mai aw. A mit hah leh lua leh kithei uh ahih chiang a maw. Zan lam a nupi khat bangin hon gen. A tapa pa'n hih ahih chiang a maw, i society sung a leh a nu a pa thei le uchin, a kizang mahmah khat ahi. Khamkham un chin a ta lah khawl zou tuanlou ahih chiang a, a lawmte toh. Chi kizuih chiang bang a buai den a tawp a, a nu'n kithuahpih top in chin, a college kai leh khawlsak. A nasepsepna tonpih in chin, a dawr ngakna mun a leh tonpih. Hih nawnlou, tua chu lungmuang ta ka chih leh, a kipiak dan uh ana siam lou tel uh. A lawmte khat hong pai vengveng in chin ka dustbin uah ana khe chet. A tawp a, Va pawt in chin aman dustbin va sawk in, ana kipe khin uh na hi zel chi. Khatvei bang hiai YZN camp ka neihna khat uah maw, zu hong kisupply dan un na la nalh. Huai apan a hiai dan leh om thei ka chi, hiai ORS bawmte kha, huai a kimatnate hon phel un chin, a ORS tuite hon la khia un chin, huai a zu thun un chin hon belh kip uh. A pipe toh hong kipia uh, ORS dawn dawn i sak leh zu dawn ana hi mai zi. Ken maw, khelhna i chih khong hih sawm taktak leng, i hih theihna di melmapa'n leh idea pia pia mai ahi chi kei. Khuak pilna leh pe mai ahi, i langpau pil ahi. Huaiziakin mihing pilna leh i zou zou kei ding a, hileh ei lampang a hih theihna omsun chu hih lou himhim di. A hih mi toh leh kikhawl lou di, chi top mai ua. Huaiziakin a, na hinkhua na pat taktak un leh, na hinkhua tuzan mahmah in thupukna bawl ila, no to drugs, no for drugs, no with drugs. Huaiziakin a, eno, David leh Goliath, David a ding a a sual di lian lou mahmah hi. Hilele Toupa'n sualpih in chin zou ahi. Ken zaw hiai zou lou di chi het kou. Goliath zousak pa, huai David Pathian na Pathian ahi chih tuzan a phawk thak din Toupa min in ka hon ngen. Inkuante leh kou zaw zou lou di, kou a chu khawk lou ta chi het kei aw. David, Goliath a zousak pa Pathian, i Pathian ahi. Zou di. Huaiziakin Pathian hatna muangin, tuzan thupukna i la dia Toupa hon panpih in. Nang hatna in kong kipan thak di uh aw. Hiaite a sal a na lut nai kei vet leh lah Toupa, lut lou himhim din. Nang hatna muangin thupukna ka la. Hon panpih in chi thei din, a thu i gen tengteng Toupa'n i tan chiat ua din hon vualzawl sak ta hen. Thumna kon nei dia, kei hun kon zou di aw. I thum kawmkawm in tua na lai uh. Tep leh muam hitaleh, zu leh khamtheih tuamtuam hitaleh, ka inkuan ka bawl taktak di, ka khang ka bawl taktak di, Pathian hatna muangin na chih leh, na min na gelh inla, a ni gelh inla. Tuni a kipan hiai dan sum muhna ana nei kha ka hih leh leh, ka hih nawn kei di. Tuni'n Pathian hatna muangin ka kipan di, chi'n na fill up. Ei mite kha thil leh mai ngal lua hang a maw. I hih louh di pi khawng leh gelh mawk hi ve. Huai hilou di. Pathian ma a na gelh ahi aw. Na kichiamna zaw hisak zezen kei ni. Leh Pathian mitmuh a na thilhih ahi chih phawk inla, na zuau toh fill up het kou. Huaiziakin Toupa, non mu, non thei. Ka khang a kise lou ta, ka inkuan a se lou ta. Huaiziakin ka kipan thak di. Kei hinkhua ah tawpsan di, khawlsan di omte leh Toupa nang hatna muangin kong kipan di. Huai din, hiai lai ka fill up hi, hon panpih in, chi'n lungsim taktak toh na gelh din kon ngen hi. Toupa ka kipak uh. Ka chialpih uh. Hun nga zang ding a ka gel uh Toupa. A zoh tan dong ah Toupa na hehpihna ziakin Toupa, na zahngaihna ziakin non zangsak a, zou thei dinmun in non koih ta Toupa na min kon pahtawi uh ahi. Na thu a ka kisinsak uh, nidang leh bang lou in a, chialpi a sermon dan leh hilou in a, tuzan bang a diakin ka society hon khoih kha, ka inkuan hon khoih kha, ka mimal uh hon khoih kha, khamtheih guihtheih. Huaiziakin saptuam in leng, nang apan theihsakna hinteh, ka heutute apan in a, patau dak khet hun hi. I biakin te ah leh gen ni, sa ni, kuahiam khat hiai tungtawn a pan thak la di a om leh, lunggulhna toh Toupa tuzan na thu ka na gente uh vual hon zawl inla, inkuan bangzah hiam leh, tuailai bangzah hiam, pa leh nu bangzah hiam te'n phattuampih a, hinkhua kipat thakna a suah theihna din na vualzawlna ngen in na mai ah kong kun uh ahi. Ka pen mukte uh Toupa nang vualzawl in. Ka khutte uh leh ka lungtangte uh Toupa vualzawl in. Thupukna taktak Toupa ka lak uh hong hi leh uthuai ka sa, tua dingin na vehna hon tangsak lai dingin na kha nasepna ka hong thum uh ahi. Na thu ka gen uh bel a ging a dai dia. Kholak ka pawt di ua, lawm leh vual toh ka kikhawl di ua, sepna mun ah ngeina suk zel bangmah leh khawk a ngaihtuah lou a ka om sek pen uh, Thil poi tak ahi. Huai in saupi suse ta ahihmanin Toupa, tuzan a thupukna la a om uleh, a thupukna uh khauh tak a zui zou dingin na vualzawlna toh na tonpihna amaute din ka hon ngetsak hi. Ka gen a bukim kei chih ka thei lua, kei leh theihna ah ka mawl lua. Ka ching het kei chih ka thei hiai vai diak ah. Hilele Toupa, kam khat kam nih ka gente nang apan pawt ahih mah bangin Toupa vualzawl inla, gah tampi suang dingin Toupa mi chih lungtang ah chi bangin hon tuhsak in chi'n a thakin kong thum uhi. Ka gen khelh, ka sinsak khelh om lele na ngaihdamna thupha ka hon tawi hi. Thupina pahtawina tengteng a vek a nang hon khusak in, Jesu Khrist minin ka hong thum uhi.